Sì, sì, perché era quello che giocava. Gente che guarda. Nemo. Buona, buona, buona. Bravo, Mirko. Bravo, Mirko! Bravo, Mirko!